Vannoi leiset a ipu ipate thusim chomcha, hinkho thusim ho hi, malai thusim ho hi tunia hi chomcha kahin sei ding ahin, seikhel anom a ahi a jongle pute pate hile gaovin ini ngaidam intin, insung mi koi tabang hijongle eisanga hele ching le them jong tampi um intin, kahe mong mong e tina hung kibol jong hipon, ngailut thusim among mo kichen dinga, insung kichen dinga tuna hi hiche thusim hi kahin sei ding ahin tin. Khatna hin, eimite Kukite chu hoiya hung kon ham ti hile, keima insung kai langa dinga Pu Baite te insung kikhailhah lang lampi lang hi kahin jot ding ahin ahi. Khatna hin, hin pan leng. Eimite hi Israel chilhah Manasseh son chu hiuvin, Israel gam Timnath khopi a konin, hinkho ana mannauva konin chun phabep khat hung kiloidoh uvin Israel gam Timnath khopi a hin, midang dang chu thil chom hin hung kiminphah jou pon tin, keima insung kailhah ding hin sei leng. Israel gam Timnath khopi a hin, kapu chun ji khat ana nei in, hiche ipu pau chun acha ana hing mang louvin, ajinu chu, a inneipi chu ana thi tan ahile, a inneipi puldouvin, hiti chun hinkho sot tahpi amangin, tijeh in chun, patlei kibol lai hijeh in, lhadam lhah kichai in, ipu pau chu lou langa hin agachen ahile, lou gapha nge tin tunin, tin lou agapha le, patlei kibol lai hijeh in chun, apat jouse chu ana kiso ngimsat jengin, akom beh beh hi ana dalhah peh uvin ahin ahi. Hichun, ipu pau chu alunghang behseh jengin, koi hi a hitia hi eibol ham, kaji thi, kapuldou, kagenthei, hibang gimgenthei kathoh laiya hi, kapat jouse ana kiso chai keiya, akom beh beh hi ana dalhah ham tin, alunghang behseh jengin, lungna tah in langa ahungin, champong lentah khat hi anol dau jat in, anol jat jat in, hichun chun ama jong hi kamu mu le bong ni kaso ding ahi tin, lunghang tah le lungna tah in akon in ahin ahi. Chuin, lou laiya chun angah in ahile, bu angah in ahile, sun nisa alut in, koima hung tapon, kho hung jingin, lhachang hung chomdoh in, ipu pau chu bu sunga toudan ahin, tehse hon ana seinauva chun, hichea kon hin anga le lha hung chomdoh in, jan khangkim ti ding hitan tin, nidan 12 le akeh vel in chun, vana konin lha vah emsel nel kai liu laitah in, vana konin nungah ni ahung kumsuh in, ahung lengsuh e atiuvin ahi. Akidohna hi pute pate hi atam thimin, athusei u hi akikhenna umin ahivangin thakhat ahi ti hethem u hitin, hichea kon hin ahung kumsuh in, ahung lengsuh in, hoi chule thakhat ahin, hichea chun apon vaihan hi ahin satdoh lei in, lou laiya chun pat chu gangtah in aso hon in, pu pau hin bu a hi avet ahin, biphale phaiphale in akile in, gangtah in pon vai a chun aso loi chal hin ahile, khat nu hin akinga in, akikan in, akipat in, akaltou e, alengtou e atiuvin, khat nu hi apopset jop jeh in chun, ama hin atam sotdoh behseh jeh in chun, bu naiya kipat tilou hi ama dingin ahah tah jeh in chun, ama hin bu ahin nai in, hiche bu a chun ahung kipat ding ahung kigot in chun, bu sunga konin ipu pau chu ahung chomdoh in, akong jangin achal in, chuin numeinu chun, "Neilha o, neilha o," atin ahin ahi. Ahin ipu pau chun ana lha talouvin, ahin pui in, ahin kipui in, in langa lhong noiya atiuvin ahin ahi. Hiche lhong noiya chun alha, anel atiuvin ahi. Alha tiloi umin, anel tiloi um ahi. Hijeh in chun alha anel chu aladoh peh in, lhong noiya chun ana vui tan ahi. Chua konin chun ji ana hin nei le, pasal sagi hi cha ahin hingin, ama konin chun pasal sagi te tin, Israel gam Timnath khopi a hin insung thusim ana kipan in ahin ahi. Ahile Israel gam Timnath khopi a konin chun ahung kitol uvin ahile, ahung kitoldoh hin Mongolia atiuvin. Mongolia a chun phabep khat hi itham den uve atiuvin. Hiche laiya hin amahon jong ana seichen pouvin. Phabep khat atiu vang hi kum sot thim ding hile akilom in ahin ahi. Ahinla, hiche chet asei tapon kum phabep khat akitham den in, hichea konin chun ahung u ahile, Khulsung kiti a hin ahung lhung tauvin ahin ahi. Hiche Khulsung a hin ahung lhun uvin hin, ipu teu hi China te, Khul kiti chu China te gam a Great Wall of China kiti chu ana hi in, hiche lai Khulsung a hin China te in soh in ana nei uvin, ana tang den uvin, potdohna ding jong um talou, jamdohna ding jong um talou, imacha cha um thei talou, China te khut noiya chun, hiti chun ana um uvin, na ana tong uvin, soh in ana um kit uvin. Hiche laiya chun ana umnauva chun, sohna ana toh jeh uvin chun, Sabbath danbu kiti ho, savun jol, savun lekha jol ho ana nei uvin. Hiche laiya chun, pute pate hin na ana tong jui uvin ahile, amaho hin Sabbath danbu ho, kut ho ana man jui u chu, China te dinga chu manna khat ahi jeh in chun, lou kona chedoh kah uvin savun danbu chu ana peimang peh uvin. Lekha jol chu ana lemang peh uvin, ana selmang peh uvin. Hichun chun amaho hung lamvai hiu uvin. Hiti chun sot tahpi hi Khulsunga um den ahiuvin. Hiche lai lah a hin, Khulsunga hi tai sohna tohnauva konin chun potdohna ding jong umlou, jamdohna ding jong umlou, China ten jong chedoh tauvo jong iti lou u. Hitia chu sot tahpi hi China te noiya hi gimgenthei, hahsatah hi pute pate in ana thoh a, ana um den u ahin. Hichea konin chun Khulsunga hin tua nampon, Kuki pon, nampon a eimi ten ana nei pon lou pipen chu, Khulsunga hin nilhemlhei le nungah mitching ho, lunggel thim ho hin sampi in, gulpi in ajem, ahin phoudohna kona hiche khamtang, Saipikhup kiti ho hi ahin lahdoh uva, nam a dinga amongmo, nampon a dinga tuni geiya ana kiching den chu chulai Khulsunga soh a i um lai uva kona gulpi in ajem ahin phouna kona ahin lahdoh ahi jeh in chun, tunung in jong chapang hon, nungah ho, numei hon jong vadunga twi lah a kije teng u chule khamtang hi kivet lai in, sam in ala nom e tin ana kikhel jui uvin, hiche chu a kon hanpi le, gulpi in Khulsunga ajem ahin phoudohna, ahin phouna kona, nilhemlhei le nungah mitching ho hin, gulpi jem chu Saipikhup le khamtang hi ana lahdoh a nampon a ana kinei ahin, abana hin, Khulsung mama hin i vetna le, akot jong China sepai hon anga, apal jong chu mihing tum keh thei hilou, alen alen, Khulsung jong chu let dan dan chu tehse hon, mu phah mei phah ahipoi tiuvin. Hilai a chu China sepai hon akhum chah kheh uva na ana tohsah u ahin, hiti chun sot tah a um uvin ahile, Khulsunga hin tehse hon aseina uva hin, khang khat le akeh akitham e tiuvin ahin ahi. Hiche khang khat le keh i thamna uva kona hi, mi ateh ho kichai a, chapang khangthah ho khang chu khang khat le akeh tina ahin ahi, ahi tin ana sei uvin ahin ahi. Hiche uva konin chun, jamdohna ding jong umlou, potdohna ding jong um talou. Hitia chu genthei tah a umna uva konin chun, mang a mat lou beh in, salei lentah khat hin, ko ahin vut in, Khul sunga chun ahin vut lut in ahile, Khul pam a pat na chu hung lut ahin. Ahung kipat chu Khul sunga hung lut in ahile, anung chu agamu uvin. Hichun chun ahung kiseipi kah uvin, hiche ko a chun Gulhim nupa ni hi ana cheng e ti jong hi ana sei uvin. Hiche Gulhim nupa ni hi ahin tum tauvin ahile, ahin lailin uvin, ahung u le Gulhim nupa ni ana tin jeh in chun, mihem hi akhih lih teng chule, anehdoh jui hen tabang a hi um jeh in chun koima ana pampet thei tapon. Hiche uva gamleng mipa khat ahin gamudoh ko hom chu, ahetdoh phat uvin chun aga lailin u le Gulhim nupa ni um in, mi phabep khat jong thina ana toh in, hiche uva kona hi Gulhim nupa teni hi chamjam hi champheng jong atiuvin, chamjam jong atiuvin, atuntuna kibeh jong atiuvin, ahilouva le akitoutun ahi ti jong aseiuvin, akidohna hi atam jeh chun, ahoi chu hile, ahem lang chu chunglang na kitholnauva kona hi, golhem nupa ni hi ahung kheh le, cham chun bong ni ni ana tan a, bong li kisu a ana thi hin, chua patna hi, khula patna hi, mipi hi hung kitoldoh ahiuvin. Ihung kitolnauva kona chu ininu Lhemlhei hi Baitete langa dinga sei dingin chun, ama hi mi hanse, mi phunse ana hi jeh in chun, a inneipu in, aloipa hin ahung potdoh ding hi ana nom tapon, hijeh chun, gollui in hiche laiya loupi tah a anei, nei lah a dinga numei a chunga, ati chunga akai lah dinga thupi pen gollui nihsan chu dipma konin ana peimang peh in ahile, lamkim ahung gei hin, dip agavet le anihsan amu talou jeh in chun, "E kare kare, keipi kanihsan um talou pi me," tin alelhei in, hichea konin chun anihsan kilah in, khul sunga chu alelhei kah in, mipi ana kitoldoh in, China sepai hon ahin dal kit nalou dingin tin songpi hi kot chu ana sing uvin ana tangkhum uvin ahile, anukhah lang ho chun kot kot tin ahin sam in, ahivangin ana hong tapouvin adalha tauvin. Hiva chu mipi hung kitoldoh a, dalha a ana pang hi danin akisei in ahin ahi. Hiva konin chun mipi hi hung kitoldoh tauvin ahile, Kolgam, chule Phaigam, ti hin hung kithe cheh uvin ahile, hiche Kolgam a hin ipu pau chun vohcha khat hi ana vah in ahile, khul jou a hi vohcha khat ana vah in, vohpi khat hi ana vah le, anoute jou 30 alhin nungin, hiche vohpi hi kum 3 aga gammang in ahile, kum 3 lhin ni jan in chun hiche vohpi hi in a ahung lelhei lut kit phat in, ipu chun, "Ei kare kare, vohpi kum 3 vah mang hi gamhol ahi, gamsatna ahi," atin. Hijeh chun ipu hile pasal sagi te hi, achate sagi toh chun janlai in thu apen, "Vohpi gamsatna iche ding u ahi, vohpi gamholna gamsatna hi iche ding u ahi," tin janlai in achate toh chun akijan got uvin, dip ho, khaodip pon ti ding hin tin, ponvai, umcha belcha, abonchan ken heicha champong akisuhtoh chet uvin. Hichun chun janlai a hin ipu pau chun, changvai longkai khat athoudoh in, achunga hin agasung den e atiuvin ahi. Hichun chun kho hung vah chep chep mi le kungbul kima in vohpin gol atum phat in, anouten jong gol atum tan, alhai phat uvin, alengkau a ipu pau chun, "Khai ei," atin, ponvai chu aledoh in ahile, abonchan kei uvin chun, dip ho aman uvin. Hiti chun umcha belcha kimat uvin, vohpi nung chu adal tauvin ahin ahi. Hiti chun adal, adal u, ajui, ajui u le amol lhanga kitol jing u. Hiche lai in chun lamkim lai khat agei u hin, aupa jong hilou, anaopa jong hilou, amilai ho khat hi, alen lang khat hi, sagi lah a chu, atahpen noi langa ho khat hi, akeng chu ling in ahin sun in, hiche ling jong chu tehse ho kidohna hin, atam jeh hin, vakon ling tiloi, saikul ling tiloi, songkul ling tiloi um in, ana hetna penpen u chu akisip den ahi jeh uvin chun hethem u hitin, vakon ling le saikul ling vang chu khat penpen chu hiding ahi, ajeh chu ling kha ahin, ei jeng jong isutna le nom kisa lou, kivah thei lou ahin, songkul ling ho vang chu ahile, inop nop a kilhei thei ahin, songkul ling chu ni pon tin, saikul ling kiti, vakon ling kiti ho pi, khat penpen vakon ling ho chu hiding in kagingcha in keima gel dan in, asut phat in chun ling kha ahin atang den uvin ahile, vohpi chu la kiche che jeng ta, ipu chun, "Ai, vohpi gamsatna kiche in, vohpi nungjui akihi in, nungdal akihi in, tangden thei la kihi tapon, hijeh in chun, nahetna dinga kin, thingmai kana lepeh ding, kana thampeh ding, nung chu nahin jui ding ahi," atin, ahile, hichun chun, aman jong, "Henge," atin, asopite ho, aunaute ho chun, gangtah in, ajitna vei a chun thingtoi banjang ti changchang, mal ti changchang ho hi, abantan loi chal uvin, kul akhu den uvin, gammang, gam gimnei lah ahi jeh in chun sahang ngeihang, humpi vompi hon, aneh theina lou ding, asuhset theina lou ding tin, hiti chun kul ana khoden uvin ahile, ahivangin chun ipu chun twi don ding ho dalhah peh in, thingmai kana them peh ding, kana le peh ding, nahin jui peh ding ahi, tin atile, henge tin, amahon vohpi nunga adal kit tauvin, ajui tauvin, thingmai chu ana le peh uvin, ana them peh uvin ahile, lip gam ahi jeh in chun, lhankep pa ding, lhankep leilah ngen beh hi, ana le kha tauvin, ana jot kha uvin ahile, athem u le vel kengkeng ahin, minute 10 jou tobang le tulai a hisap dinga chu anung hi abet kit ahi. Ahile, nachong leilah ngen beh hi ajot kit uvin ahile, abantan ho jouseu chu, ahama chu damsel jong la amahon dalhah lhah chu don peipei hin, leiset hin lai ahi jeh in chun, gangtah in apehpeh in dong tobang in um in ahile, ajing ham, khatna hi ama hin, akeng chu ahung oldon phat in chun, mol ahin kiphu in, hichun chun aunaute le apa nung chu, ol ol in kang kang in ahin jui, ahin jui peh in ahile, thingmai kithem, ijakai ho chu amusoh kei in ahin jui, ahin jui ahile, lhankep lip gam ahi jeh in chun, aman jong ana mu kha lou hin tin, lip gam ahi ta jeh in chun, ama jong avet le, thingmai ho chu kile ngal in, them la kithem ngal in, abet bet jing phat in chun alungdong tan ahi. Hijeh in chun lungdong tah hin ahin jui in ahile, nachong lei aphah kit ta jeh in chun, hiche nachong leilah dunga nachong ana bantan ho chu ana donsoh jou kei tan ahile, lhankep phung thingphung alui hon amuna chung chun in, mot phung ho chu kibantan ho chu ana don jou kei tan ahile, alungdonna chung chun in chun aman jong, hichepi hi them la kithem ngal in, le la kile ngal in, nachong ho la kibantan ngal le donsoh gam tai, hichepi hi ningkum kum masa lai ahi tabon te, atin, lung-op kai tah in ahin jui a, kihei kihei le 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 hin, lamnoi lang khat na hin, thing kithem thah khat, kile thah khat ana mu in, hiche joh chu athah jop jeh in chun khat chu adalha in, hiche chu ajui in ahile, thingmai kile chu athah chu ajui in ahile, thang lam khat na ajui lut in, hiche thang lam chu ahin jui, ahin jui a le, lampi khat na ahin jui lut in, lampi chu ahin jui peh kit na le, kho khat na ahin jui lut in. Hilai a chu kho kiti le mi hi athem them a hi, ana um chap chap ana hi in. Hijeh in chun, leiset hi a-ong ahi jeh in chun, hiche kho mite koma chun aga lhung tan ahile, kho miten aga mudoh un chun, Vo nangpa, tile, hoi, na min ipi ham, tile, Paote kahi e, tile, hoiya nang napao tah kei ding ham, kengbai chu Paite kiti ding ahi, atin ahin ahi. Hijeh in chun khatpa khat jong hitia chu amu adoh le Paote kiti le, hoiya nang napao tah kei ding ham, kengbai chu Baite kiti ding ahi, tin, hijeh in chun Baite, Baite tiuvin amaho chanute toh chun hung kicheng a, hiva chu hung khanglen kiti le, hinkho ahin man a son le pai ahin nei in akisei in ahin ahi. Hiche laiya hin Paote kihe ti hi khul sunga chu Paote ikiti jeh uva chu aman jong Paote kihe atin ahin ahi. Ahin langkhat langa ho hi alhai pei jel tauvin, ana kikhen tauvin ahin ahi. Ahile, khonung in a-u anaote le apa nung chu avetna le lampi chu aga holdoh in avet le nichang noi chetna hin alhai lut ne tiuvin, nichang noi chetna cheng Japan te chu inaopa teu ahi tin, Baite te thusim a jong chun ana kisei sei jing in ahin ahi. Ahin athusim chi chi dan vang hi phatah a ivet le pute pate in inaopa teu ahi nati vang hin, i-upau le inaopau alailah ahi jeh uva chu, ana hi dingin kitahsan chu ahin ahin ahi. Hijeh in chun Japan te chule eiho hi insung khat ahi tin, ipu ipa teuvin jong Japan gal laiya chu ana kithopi uvin, hijeh in chun la khat jong ana bol in kapu pa chun, kakonga meichang, kalenga daifal, kanao Japan galsat hu dingin, kakon tange natin Japan te chu nasatah in ana kithopi in, ana panpi in, eimi ahi tin, khohsahna neitah in Japan te toh chun, pan ana lauve ti jong chu ana kimudoh kit in ahin ahi. Ahile, langkhat langa vohpi gamsatna chu hitia chu kikhen a kona hiti ahin, abanin Kolgam ihung lhun uvin, mihem hi apung jah, apung jah jing in ahile, Kolgam, Phaigam kiti, tua ichenna lang u hi, Phaigam hi a-ong ahin, koimacha ana umlou hi leiset hi. Hijeh in chun, pute pate ho hin ana toupha u ahin, hichea konin chun phaigam a hin ini khosa uvin ahile, gasei dinga chu phaigam hi eihon thinglhang gam joh inom uvin, phaijang kah hi ini nom behseh pouvin, phaijang a hi pumpeng lah, si lah, pat lah ngen, ahilouva le ngathal ho, dim jing, akah lai thingphung, mangkit kona khat le ni um, gulpi ti ho jong hi, alen alen thei niam jen jun a ana kithol jui, ahilouva le hiche phaigam sunga hi lhopol te ho jong hi, peng o jeng jung jui ahi. Hitia chu vot thalo te toh, gul te toh, atam a ni tam jing hi in chun pute pate ho hin, netna hatna ti dan a hi, mol chung chunga hi ana cheng uva phaijang kah hi cheng behseh lou ana hi ahile. Hiti chun sot tah a kium in, gahet thei dinga jong chu Pu Galngam te ho, Pu Ngambom te ho, ahilouva le Pu Benglam te ho, khang kipat til langa chu mihing hi alheng lhenga sei dinga anom behseh lou nalai ahin ahin ahi. Hiti chun hinkho ana man uve, ana kimang in ahile, pute pate ho a konin chun, phaigam hi itoupha u ahin, chule gam lentah hi ini toupha u ahin. Hiti chun hinkho ini mang uvin gam leiset ho jouse hi inop nop uva, ini bol uva, abonchan keiya hi eimi tia hi jinga ana um ahin ahin ahi. Hiti phat lai in chun, hiche phaigam ilhun chomkhat jou nung hin, Meitei, midangte kiti, Kolgam a pat na jong hung, tua Meitei kiti ho hi eihon ini minsah u ahin, amaho hi ahung uve le, tua Lokchak u tiu chu kin jong tuhin eiho min in kahei pangin, Lokchak u hin phah uve hin, Tingnung pal koma Lokchak u hin phah uvin chun, tui alen e tiuvin, apanga ana um uvin, hichu Lokchak uve tiu ahin amaho pao va. Hiva konin chun ajing athai in hung kimin ahung doh uvin, Moirang hung lhung u ahin, hiva kona phai sunga hung lut uvin, phaipi sung hung lut uvin, ipute ipaten avet nau le, eimi hilou phat in chun, khenkho le dan neite in hijeh uvin chun ana lungset uvin, mihing nana tin ana kingailu uvin, hijeh chun sambu a ana pansah uvin, hiche sambu a chun kum thum tobang hi ana pemkhom, ana pemsah uvin, ana chengbom uvin, kum thum jou atiu ham hin, Vutbou langa hin, Lhampheng a hin sonpeh uvin, midangte tia ana het hi, eimi a ana kisim lou, hilai Kuki jong umlou ahin. Hia chu eimite ahilou jeh in chun midangte tin ana he uvin, amaho pao uvin kileu le, Meitei akiti na ahi. Hijeh chun Meitei kiti chu midang tina ahi na ahi. Hijeh chun eihon ini sahpeh u midang chu Meitei tin kile uvin, Meitei te chu ana cheng uvin. Ahile, eiho hin, North East India tua het dinga hi, hiche gam pumpi hi, eiho ahi jeh in chun, nop nop mai chou le, ilhei u le, amaho hi gam neilou ahi jeh in chun, phaijang hi, ata hi, ana chen vahdoh lou gam, chouna ding jong neilou ahin. Ahile Tangkhul te jong hi, amaho jong hi ahung lhung nukha ahi jeh uvin chun, pute paten gam anei be pouvin, pute paten ana pe ngen ahin, ti het dinga chu, Thovai kiti, ahilou le Lamlaipa, Chatungpa kiti ho hin, gam ana pe uva, amin u kipha le haosa tampi tah um ahin, hichu ana pe jeh uvin chun, ana gam leiset mantam dan ana he uvin, ana ngailu uvin, hiche jeh in chun, amaho jong hi, chairman a kipu nam thum cheng hitauvin, lungthu banga hi, hiche phaipi a hi, lungthu banga cheng hiuvin, Tangkhul te le soh a inei u ahin, Meitei te, Meitei te hile, ilha doh uva amahon, hinna thei kihol u ahin. Hijeh in chun, Meitei te hi Panchayat ma kipu in, Tangkhul te hi ahile, Tangkhul ho hi, chairman in kipu in, gam neipa chu, Khulakpa atiuvin ahin ahi. Ahile, eimite chu, Haosat, Leng in ikipu uvin, hiti chun ini che uvin. Mi upa in, anaote atam teng chule, ki inchon kham alhin teng ule, ipu ipa te dan dungjui in, custom dungjui in, khat gam a chun, ponsil khat le, ju um le, sil khat ana pe jui uvin, hiti chun, nei inchon uvin ati jeh uvin chun, mi haosa ho chun, gam ana chal masa ho chun, gam beh len tah tah hi, ana pe jui uva, ana hin ahi. Ahile, chua konin chun khatvei hi, leiset pumpi hi, thim ana jing in ahin ahi. Hijeh chun thim ana jim kiti hi, a isei sei jing uvin. Ahin hiche thim jim hi, Pathen lekhabu a imu uva chu Pakai Jesu atanna chu nidan 6 ma pat nidan 9 gei ana thi in, hiva pat nan chu nidan 6 ma pat nidan 9 gei hi, leiset pumpi, Pakai Jesu apen in apen a lhagao alha in chun, leiset pumpi thim ana jing in, hiche thim jim pa chu, thim jim khat ana hi in, hichea thim jim kisei pa hi, hi ahile, hichu hi, hichat vang le kisei thei poi, phai gam i um uva hi, khatvei thim ana jing in ahin ahi. Hiche thim jim a hi ipi ti ham tia le, mi ho jousen, ama ama a insung kailhah kisei teng le chun, aum soh kei in, Pu Baite te dinga thim jim a hi ipi um ham tile, lompi ana kikon ahi in, pute pate ana seina uva chu tin ana sei uvin ahi. Lompi ana kikon in ahile, natong hat te, lou natoh ngailu te, mi thagum te nahi uvin. Hijeh chun mi 80 tobang hi lompi, lom hoitah ana kikon hin, thim ahung jing in ahile, mi jouse hi ajam toh, ipi toh, ajou lah lah jing in hichun chun, gal a hin ahin sam uvin, "Oi, nangho koite nahi uvam o?" atiuvin ahile, alah a milen kiti le lamkai thunei ho chun donbut louvin, alah a, achapang pen, aneo pen pen khat chun, ana donbut in, "Keiho Baite," agati le hichea kona chu vacha asuh in, ama chu vacha asuh in thim jim ahin phan. Hetthei dinga chu April, May le June first lang le chun, May last lang le chun, jou langa ichea le theimi vom min lai le vase le neo khat chun, "Keiho Baite, keiho Baite," ti khat um in ahi. Hiche chu thim jim a ana suh ahi tiuvin ahin ahi. Ahile thim jim hi ana um e ti hichea jong chun hoitah in ana kiphong in ahin ahi. Ahile vannoi vaipo thunei ahung tam cheh cheh in leiset chunga hi in chun vannoi hi British government in ahin po in, vannoi hi ahin septup chat in ahile, hiti in ahung touchal uvin ahile, eimite gam chu ahin pha uvin, hiche laiya hin eimite gam chu ahin pha phat uvin chun, ipu ipa teu toh hin, 1904 laiya hi, li masanga 1900 langa hung lut u. Akibel a thim kei jeh uva hi, amahon jong hin, "Koi mi nahi uvam?" tia hi ahin doh tauvin. British government chun, hijeh chun, ipute hin, la ana bol u le, paolhem, thu ana sei u le paolhem ahi jeh chun, hiche te lungput hi ahoi poi ti chu ahet jeh uvin chun, ajeh chu ipi jeh ham tile ahoilou chu, soh a man ding, France gam langa sol ding, potpohsah ding, hitia hi kai le dong, tax, siki makhai ahile, ana khat ana ni ti chu nalah ding ana ti jeh uvin chun, ipu ipa teu chu jalen a ana um jeh uvin, ana nom pouvin, hijeh chun, akibel a thim kei uvin ahile 1900 lai hin, hiche phat hin, "Koi mi nahi uvam?" tia hi hoitah in adoh phat uvin, ipute ipateu chu miching ahiuvin. Hijeh chun, man aset jong ana seipeh tapouvin, chule eimi jong ana sei tapouvin. Ajeh chu amahon ahetdoh theilou beh dingin tin, paolhem in, "Khulai ihung konna u, ihung dohna ho, Ku chu amin lah uvin, Kuki," atile. Hiche Kuki chu ajih nou le hin, mi khat in mi khat pao chu khonung teng ale le ahetdoh theilou dinga hi, man aset le eimi chu napang talou hi. Kuki atiu le. Kuki chu ajih le Kuki ati le, i tia khasuh le, ijeh chu Kuki ati le, i atiu le. Kuki ati le. Kuki tia hi in koudoh u ahin. Hiva chu Kuki in tiu le, eihon jong hei nge tiu le va chu. Hiche te hi aboi thim tai ti chu ahet phat uva chu 1904 laiya chu, 1904 laiya chu, ichennau, igam leiset nau, hoilai lai ham tia hi, ahin kou phat uva chu, ahin doh phat uva chu, pute pate in jong, amaho chu, imchepna neilou hela chu, igam u hi, hoitah sel a ahin koupeh, hoisel uva le, amahon jong uva chu 1904 laiya hi, igam map ho hi, hoitah sel a ana jihdoh uva, ana koi u ahin. Hichea konin chun, ahung touchal in ahile, ikibel a kei uvin ahile, ajona langin tile, 1917 a pat in ihung kidou tauvin ahile, 17 a pat in, nunao chapang hon, thildang ana boipi talou, neh le chah, kophin le bal, chang le mim, ana tu uvin, hiti chun pasal gimnam kiti le numei pilpil in gal ana bol in, hiti chun kum thum le akeh gei hi Vannoithang British te toh chun ini kisat nau hi gamsung uva hi. Ajeh chu igam a mi khat chu thaneisah lou ding tia hi ana doudal u ahin. Amaho in chomlhat, tulai a sei ding independent tiang ana dal u ahipon. Igam sunga chu koima inoiya, anoiya kun lou ding ahi. Pasal kihi le tia hi. Hia chu ana kidou pan diuva hi, ipi ni bol uvam tile, British te umchan hi eithei tapoi, Mikang te umchan hi. Hijeh chun phun sang u te tiuvin ahile, hiche laiya chu phun sang ding hin, Pu Thangchung Baite hi, amaho lah a dingin chun meithal kap them pen, anasa pen ana hi jeh chun, thil kap langa dinga asang pen ahi jeh chun Pu Thangchung Baite hi patjang khat hi ana lhunsah uvin, ana lhung uvin. Ama hin chu an kap tan popo le gal ipat diu ahi tin. Hijeh chun, chuin an kap le atan jat ni nei le, ei phun hoi e tiuvin, pute pate ho chun, khai ei an tiuvin. 1917 a pat in chun, 19 le akeh gei chu, nasatah in gal ana kipan tan ahile, hichun chun British ten jong, ijou deh lou u, eihon jong ijou deh lou u, kum thum le akeh gei chu, gal chu isei le, alha lha lut ding ahin, ajangsam a hung kiman a, malai thusim a, thil apa in mol khat kal khat, mol ni kal ni ta hung chop lut banga hi, hung kisei ahin, tin aning a kah, isei ding a le asao a sao ahin, hichea kona chu, gal chu hung kipat le, kum thum le akeh hi ihin dou u hi. Ahin neh ding ilhahsam phat uvin chun pute pate hon, hijeh chun ana kichol uvin ahile, hijeh chun, haosa len ho chu ana man uvin, hijeh chun, surrender bol uvin atin. Haosa len ho, gasei dinga chu Pu Chinjapao Doungel ho, Pu Tintong Laijangpa ho, amin u phah dinga tama tam hin Pu Kondem Baite kiti ho. Galhang galhat tampi tah ho hi min a phah ding tam intin, amaho loi ho hin. Iti jou bang nei jou lou a, nanoi iti surrender kabol dem, iti nanoi a kakun dem tile. Sapkangte chu ana lunghang uvin, songkul a ana khum uvin. Sajiwa jail ahin, phaipi a jail pi chu Sajiwa jail ahin, chule, langkhat langa Kohima jail ho ahin, ana koi uvin. Amaho lah a chun, Pu Chinjapao Doungel chu, nama dinga mi upa hi ana ti kha jeh uvin, Sapkangte chun, haosa dang ho sangin ama chu atumin, ana sot koi jouvin, ana engbol jop uve ti jeng hi akimun ahin ahi. Haosa len ho chu akhut uva, hatkol ana bupi uvin, ana kai uvin, songkul sunga ana khum den uvin. Gam le nam a dingin, athisan anaisan, ana thoh le kil le chah thoh in, eiho gam huhna dinga hi, agam huhna dinga, ahinkho natoh u, haosa len ho hi, igel a le, amaho jeh a tuna hi, gam le go ikichai thei nauva, inei den u heng hi, inung geldoh ding u ahi, isuhmil thei louna diuva jong in seidoh nom u hin tin, langkhat langa hi vetna le, Pu Baite ho hi, keima insung thu dinga kahin kisei ahi jeh in chun, Israel gam Timnat khopi a patna Manasseh son lah a chu hung kipan a, insung thusim kipan a, chea patna chu, pute ho hi, amin u tampi chu kana jih doh hin kaheipang gam in kahin ve pon tuni hin, amin u phah dingin chu themkhat kisei hen lang le. Em Pau Pau te Pu Khong ti hin ana kisei in, Pu Khong, Kho Kong, Kho Khong ana kitin. Hijeh chun, khul sunga vang hin Paute tin ana kisei in, hiche Paute kiti chu ipi jeh ham tile, khul sunga natoh nauva kona chu China lengte toh ahin kijatu a, thimpun a ana tong a, natoh lamkai thimpun natong ho ana hiuvin, hijeh chun, Paute ana kiti nau chu hiti ho jong chu ana hi in. Ahile langkhat langa China noiya, ana um lai uva leng hi laiya hi, khonunga kajah dan a hi China leng, leng 10 le leng 7 lhinna pa ahi ti hi, ana hi in. Hichea kona hi amaho in, pot tauvo natoh kichai tai ti pon, manga mat louva van Pathen in, salei khat ahin sol a, ahin soldoh, ahin lhadoh ahi in. Hijeh chun tuni in, hiche thusim hi keima insung le keima ngai dinga kahin sei hin tin, seikhel, phahkhel, phah val um jongle, oi le pai hen lang u le nao jongle, ngailut jeh a kisei hi in, koima douma na dinga, koima khat na kisei hilou jeh in, na kingaithem u hitin, tunin, isei khah ho imalam uva Pathen in phatthei boh peh uvin tin, keima Thangminlen Baite, B Bethel Inpi pa, kakipah e.